Turabaramukije bakunzi mudukurikira ku ishene ya YouTube Daniel Mugisha. Je muvugana ni Daniel Mugisha. Mugiye gukurikira ikiganiro muzohora muronka imisi yose amateka ibikogwa n'ibyaranze abanyepolitike b'u Burundi. Muri kanya Muganiro cyo munsi twashimye kubashikiriza amateka ibikogwa n'ibyaranze abarundi batatu ba mbere barungitswe kwiga ibya gisirikare mu Bubiligi. Mu nyuma barajejwe mu mabanga atandukanye mu gihugu, bamwe barabaye muri leta y'u Burundi mu bihe bitandukanye, bose baravuzwe mu byo gutembagaza ubutegetsi, ariko umwe gusa muri bo niwe yashikiriye intebe y'umukuru w'igihugu. Abo ni bande barungitswe mu Bubiligi ryari? Abo sabandi ni Lieutenant General Michel Micombero yatembagaje ubutegetsi mu 1966 acarongora Uburundi gushika mu 1976. Undi ni Kapitene Charles Karorero yabaye G4 mu biro bikuru bya gisirikare, yagirijwe ko yashatse gutembagaza ubutegetsi muri Nyakanga 1969 acaricwa muri Kigarama uwo mwaka nyene. Ugira gatatu ni Major Jerome Ntungumburanye yajejwe amabanga menshi mu gihugu, abo mukuru w'iperereza, icegera cyo mukuru w'ibiro bya gisirikare, umushikiranganje ubuserukira Burundi mu makungu. Yagirijwe ko yashatse gutembagaza ubutegetsi mu 1971 acibwa urubanza rwo gupfa, mu nyuma habwa ikigongo cyo mukuru w'igihugu kumbabazi yasabiwe n'abategetsi bakomeye mu isi harimo na Papa Paul wa gatandatu. Bose uko ari batatu barungitswe kwiga muri École Royale Militaire mu Bubiligi kuwa 18 Ndamukiza 1960. Aho buri ndege bose hamwe bari batanu, abarundi batatu, Michel Micombero, Charles Karorero na Jerome Ntungumburanye, hamwe n'abanyarwanda babiri, Desire Makuza na Fabien Gahimano. Bose bari barangije amashuri yisumbuye kuri Collège Interracial, yavuye yitwa Collège du Saint-Esprit, yari hajya hasigaye yari campus Kirirubu. Kiretse Jerome Ntungumburanye yaravuye kuri Collège de Bukavu aho yiganye na Juvenal Habyarimana. Biboneka ko mu gutora bano banyeshuri batanu bari bagiye kuzovamwo intwaza ngabo za mbere z'abarundi n'abanyarwanda, ababiligi bagerageje kuvanga amoko. Mu Burundi abatutsi babiri n'umuhutu. Hari amakuru menshi avuga ko Michel Micombero bamutoye bazi ko ari umuhutu, mu Rwanda umuhutu n'umututsi. Nkuko amateka y'ibi bihugu bibiri yavuye amera nabi, umututsi nta mahirwe yagize mu gisirikare cy'u Rwanda, umuhutu nawe nta mahirwe yagize mu gisirikare cy'u Burundi. Bose buri indege kuwa 18 Ndamukiza 1960. Inyuma y'imyaka ibiri abarundi baragarutse mu 1962 kwitegurira ukwikukira kw'igihugu cyabo. Abanyarwanda bo basubiye iwabo mu 1961. Mu 1964 Jerome Ntungumburanye na Charles Karorero barasubiye mu Bubiligi kubandanya no kurangiza amashuri yabo ya gisirikare na kaminuza. Michel Micombero we yagumye mu Burundi aho yari amaze kwinjira mu mabanga ahambaye y'igihugu. Mu 1963 Kapitene Micombero yagenywe kuba umunyamabanga wa leta ajejwe kwivuna abansi muri leta ya Pierre Ngendandumwe. Muri Mukakaro 1966 yagenywe kuba umushikirangoma wa mbere ku ngoma ya Ntare wa gatanu Karori Ndizeye. Kwa 28 Munyonyo 1966 yarafashe ubutegetsi agira ko arabugumana imyaka 10. Mu 1967 Kapitene Jerome Ntungumburanye yaragarutse, mu nyuma ahabwa kubicegera cy'umukuru w'ibiro bya gisirikare, yararongoye ubushikiranganje, hanyuma yasarukiye Burundi mu bihugu bitari bike.
mu 1971 Major Jerome Ntungumburanye yaragirijwe ko yari kwategura gutembagaza ubutegetsi bwa President Micombero afatanije n'izindi ntwazangabo be n'abandi bategetsi bava mu ntara ya Muramvya cyane. Urubanza rwabo ruri mu manza zitangwa kw'akarorero z'akarenganyo mu Burundi. Mu ntango y'igihumbi 1972 Ntungumburanye na bagenzi we baraciriwe imanza zitandukanye, bamwe bahabwa igihano cyo gupfa harimo Major Ntungumburanye, abandi gufunga ubuzima bwabo bwose, abandi imyaka itandukanye y'umunyororo. Imana yarakinze abaciriwe ubwo gupfa bararusimba kubera imyiyerekano yo kwiyamiriza ubwo rubanza be n'abategetsi bahambaye bahagurutse mu isi babasabira imbabazi. Aho haje Republika ya kabiri, Jerome Ntungumburanye yaraserukiye Burundi mu bihugu bitari bike. Imyaka ibiri imbere yaho mu 1969 Kapitani Charles Karorero ni yaronse ayo mahirwe. Kapitene Karorero yagarutse mu Burundi mu 1968 ari kumwe n'izindi ntwazangabo zibiri z'abahutu zari Nikodemu Katariho na Mathias Bazayuwundi. Muri ico kiringo ukwinubana ko badasangiye ubwoko kwari ko kuragera ku rugero ruteye ubwoba mu batwara Burundi. Imbere y'uko ntwazangabo zitaha habanje gukwiragira igihuha ko banse gutaha baca bigira mu Rwanda rwa Gregoire Kayibanda, umwansi wa mbere wa Michel Micombero, kwitegura gutera Burundi. Ariko intumwa yarungitswe mu Bubiligi kubihinyuza yarabonye ko atari byo. Aho batahiye, Kapitani Karorero yajejwe logistique mu biro bikuru bya gisirikare G4, Lieutenant Katariho yajejwe kurangura ishuri ry'intwazangabo mu gisirikare, nayo Lieutenant Bazayuwundi arungikwa mu ikambi y'Ingozi. Muri Nyakanga 1969 Kapitani Karorero yarahagaritswe yagirizwa ko ariko adategura gutembagaza ubutegetsi cyo kimwe n'abagenzi we Nikodemu Katariho na Mathias Bazayuwundi, bamwe mu bategetsi harimo n'umushikiranganje Barnabe Kanyaruguru be n'izindi ntwazangabo z'abahutu. Abatari bake muri bo baraciriwe urubanza rwo gupfa, hano harimo za ntwazangabo zitatu be n'umushikiranganje Kanyaruguru, abandi gufunga ubuzima bwose, abandi bihano bitandukanye. Kapitani Charles Karorero yoba yishwe kwa 22 Kigarama 1969. Haba mu 1969 haba mu 1971 abafunzwe barahohotewe bikomeye cyane. Ni gutyo za ntwazangabo zitatu zarungika ubwa mbere kwiga mu Bubiligi zavuye zivugwa zose mu byo gutembagaza ubutegetsi, ariko umwe muri bo abari we yicara ku ntebe y'umukuru w'igihugu. Gushika uyu munsi harajari impari zikomeye kubijanye n'imigambi yo gutembagaza ubutegetsi mu 1969 no mu 1971. Bamwe baremeza ko byabaye, abandi bati niremenanye ry'ubutegetsi bw'ico gihe. Muti w'abanyarwanda babiri bo ibyabo byahereye hehe? Desire Makuza yoba yarajejwe gato kurongora ingabo z'u Rwanda, ariko yaruhiye guhungira mu Burundi, aho akomereye ibyo kwica abatutsi mu Rwanda mu 1961. Mu Burundi arabavuga ko bamuzi nk'uwarongoye ikigo kijejwe ubudandaji ONC, Office National du Commerce, yoba yaranarongoye umugwi w'umupira w'amaguru Tout Puissant Bata ari wo wahindutse Vitalo FC. Fabien Gahimano we yarakomeye mu ngabo z'u Rwanda. Kuwa gatanu mu Kakari 1973 Major Fabien Gahimano ari mu ntwazangabo 13 zafatanije na General Major Juvenal Habyarimana gutembagaza ubutegetsi bwa Kayibanda. Gahimano yarabandanije arakomera mu gisirikare cy'u Rwanda. Mu 2009 Colonel Fabien Gahimano yaguye mu Bubiligi iyo yari yarahungiye. Mu gihe cy'ubukoroni ababirigi nibemera ko Barundi baba basirikare. Ibibazo by'umutekano mu Burundi byari bicejwe ingabo z'abakongomani. Muri Ruheshi 1960 igihugu ca Kongo cari kukiye kica kiratwara ingabo zacu, gutyo Bubiligi busanga butegerezwa kuzana ingabo z'ababirigi.
muri iyo myaka haratororokanijwe abarundi barenga gato 175 barigishwa ibya gisirikare. Abo nibo bavuyemo ingabo za mbere z'abarundi. aho Burundi bwikukira bwari bufise igisirikare citwa Armée Nationale kijejwe gukingira imbibe z'u Burundi be na gendarmerie yari jejwe umutekano hagati mu gihugu. Zibiri igisirikare na gendarmerie zarabayemwo ukwinubana mu gihe rumwe gwatwagwa n'umututsi urundi rugatwagwa n'umuhutu. Muri gitugutu 1965 abajandarme bafatanije na bamwe mu basirikare barashatse gutembagaza umwami Mwambutsa na leta ya Leopold Biya. Abasirikare barongowe na kapitene Bicombero barahagaritse iryo tembagazwa y'ubutegetsi muri ico kiringo kuva mu 1965 gushika mu 1967 igisirikare cy'u Burundi cyari ciritwa Forces Armées. Yo guhagarika uko kwinubana kwa gendarmerie n'igisirikare, izo nzego zibiri zarafatanijwe kuwandwe ntwarane 1967 zuba kugwago rumwe bise Forces Armées du Burundi FAB. Iryo zina ryagumyeho gushika aho mu 2004 igisirikare cy'u Burundi FAB cafatanijwe n'imihari yahoze igwanya leta y'u Burundi PMPA maze bubaka Force de Défense Nationale FDN. Gendarmerie nayo ifatanywa n'igipolisi PNB. Mu 2017 igisirikare cyarahinduye izina kiba Force de Défense Nationale du Burundi. Aha niho turangirije ikiganiro cy'amateka ibikorwa n'ivyaranze